salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sebelum membaca kitab sifat 20 lah yang sama-sama berada, kita baca Astaghfirullahaladzim dengan niat kita mudahan diampuni segala dosa. Dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Dan juga dosa orang tua kita dan dosa keluarga kita juga. Yang kedua, kita baca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dengan niat mudahan kita selamat dunia wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihi mana wa syekhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa karim 'azim 'ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu 'abadal abidin. Azhar az-zahirin radiyallahu anna wa ankum 'anil muslimin wa qala radiyallahu anhu. Adapun artinya dalil yaitu barang yang menunjuki atas kebenaran suatu barang. Adapun dalil wujudnya Allah Ta'ala, adapun dalil adanya Allah Ta'ala dengan segala sifatnya itu adalah memadai, adalah cukup dengan dalil ijmali, yaitu dengan keadaan bumi dan langit dan barang yang ada di dalam keduanya. Firman Allah Ta'ala di dalam Quran, inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Artinya bahwasanya di dalam kejadian segala langit dan bumi dan bersalahan, malam dan siang, sesungguhnya sekaliannya itu semua itu menjadi pertunjukan, menjadi petunjuk, menjadi dalil atas keadaan Allah, atas hal ehwalnya Allah Ta'ala, yang menjadikan sekalian yang demikian itu bagi orang yang mempunyai akal pikiran adanya. Nah, jadi di sini sedikit dibahas tentang masalah pengertian dalil, yaitu yang ada di dalam kitab sifat 20, bahwa kita disuruh oleh Allah dan juga dianjurkan oleh Rasulullah, wajib kita tahu dengan keadaannya Allah Ta'ala,
dengan sifat-sifat Allah Ta'ala. Yang diantaranya jalan-jalannya yaitu mengetahui apa yang ada di dalam kitab sifat 20 ini, yang insya Allah seberataan ini wajib kita tuntut ya kalau ya. Seandainya kita nih belum lagi menuntut atau belum lagi tahu atau belum belajar sama sekali, ini berarti kita masih berdosa lagi, dikarenakan kewajiban kita disuruh mengaji belajar yang kayak ini kan, kayak itu ya. Jadi wajib kita seberataan orang yang akil balik, yang sudah balik, yang sudah berakal, wajib belajar tahu nang kayak apa Allah Ta'ala. Allah Ta'ala itu Tuhan kita, yang kalau yang sama-sama seberataan kita paham dah dari kisah abah kita bahari lagi mengisahkan lawan kita waktu kita anak tak. Oh anak jasilin biar abah nih, bahwa kita ini ada misi Tuhan ngarannya Allah ya kalamina. Cuman nang di abah bahari, nang dikisahkan kita bahari itu kada seluas apa nang ada di dalam kitab sifat 20. Jadi seandainya kita nih belajar di dalam kitab sifat 20, otomatis abah kita kada lagi bertanggung jawab lawan kita, kada lagi sudah bertanggung jawab lawan kita. Ya tanggung jawab kuitan bang lah, melajari anak agama tuh tanggung jawab orang tua. Namun seandainya si abah kada melajari ilmu agama nang wajib, otomatis abah kita berdosa. Ya kan kayak itu kalau biar kayak itu. Nah jadi seandainya kita belajar ini ilmu sifat 20, insya Allah abah kita kada lagi menanggung dosa kita, kada lagi insya Allah. Tinggal kitanya aja lagi yang sudah belajar apakah diamalkan atau kada. Seandainya kita amalkan berarti paham kita, berarti hendak baik tuh kita ya. Kalau seandainya kita kada hendak mengamalkan, berarti kita nang kada akan baik, kita nang kada akan nyaman. Di mana nyamannya itu di akhirat. Nah itu bang orang-orang yang beriman, orang-orang yang kuat iman, yang diharapnya itu akhirat, kada dunia ini kada ya. Kemegahan dunianya kada berharap. Jadi anggapnya dunia ini kada berharga sama sekali ya Allah ya. Jadi itulah orang yang beriman, kuat iman itu sudah orangnya. Jadi kada kepikiran hendak menambah dunia ini kada mikirkan, atau hendak memegahkan kedudukan di dunia ini kada memikirkan. Itu orang akhirat baju-baju. Tapi mun seandainya kita ada pikiran yang hendak memegah-megahan, hendak berkecimpung lawan dunia nih, niatnya kesan ke dunia itu juga niatnya, berarti kita lain orang akhirat, berarti kita lain sebujur-bujurnya orang yang dikatakan beriman. Kada kayak itu ya kalau kada kayak itu. Mudah-mudahan kita seberataan jadi orang yang beriman bujur-bujur ya Allah. Mudah-mudahan kita paham yang kayak apa dunia, nang kayak apa akhirat kita paham. Seandainya dunia kita paham bahwa dunia ini wadah singgah aja, ada wadah berdiam. Nang di akhirat karena udah salbujur wadah kita gasan berdiam, tempat kita berdiam karena di akhirat situ. Nang kita bersantai-santai, kita bersenang-senang karena di akhirat situ insyaallah. Adapun di dunia ini kita wadah kita berusaha, wadah kita berkebun sebagai contohnya nang kayak itu. Jadi kada apa-apa uyuh-uyuh sedikit tuh kada jadi masalah. Garing kah, sehat kah, yang penting insyaallah digawe terus amaliyah ibadat. Di antaranya amaliyah ibadat yang diistiqomahkan yang paling baik yaitu menuntut ilmu agama. Di antaranya apa jadi dalam hadis Nabi al-qudur wuduru majlisil alim afdalu min salati alfi raka'atin wa ayadil marid. Hadirnya kita di majelis orang yang alim itu lebih afdal daripada kita sembahyang 1000 rakaat, dan lebih afdal juga daripada kita meelangi 1000 orang yang garing. Bagusnya meelangi orang yang garing aja kan luar biasa pahalanya. Keagungan Allah beri keinyata, pahala fadilat apa segala luar biasa. Satu orang garing aja apalagi 1000. Nah ada ini nuntut ilmu lebih daripada 1000 orang yang garing, lebih juga daripada 1000 sembahyang sunnah rakaat. Syukur alhamdulillah kita kau menggawi itu pulang kada injaan, itu kada dusta, nang mengesahkan nang daripada perkataannya Rasulullah
Kita yakin di dalam sifat 20 dikatakan sudah bahwa apapun yang ada di diri Rasulullah, mau perkataannya, mau perbuatannya, mau diam dan geraknya berataan itu bujur siddiq seberataan. Jadi kada boleh, karena kita wajib membenarkan. Amal sudah kayak itu toh perkataannya Rasulullah, tinggal iman kitanya aja lagi, tinggal kepercayaan kita aja lagi. Amun kuat kepercayaan, insya Allah pasti tegas, pasti bujur-bujur, dasar bujur, dasar hakun, dasar diutamakan ngaran hudur majlisil alim, hadir di majelisnya orang yang alim, hadir di majelisnya ilmu agama. Dasar bujur itu nang diutamakan. Amunnya percaya lawan Rasulullah. Tapi kalau kada percaya kan ya. Tapi kalau kada tapi percaya itu pang. Nah, tapi mudah-mudahan kita jadi orang yang percaya ya. Kalau mudah-mudahan ya. Tapi insyaallah bian-bian meladani orang yang kuat, masyaallah. Tidak apa-apa ya Allah ya. Stomat aja lagi kita, tenang aja. Paling 20-30 tahun lagi tinggal. Sisanya matian. Insyaallah. Insyaallah lah yang hadir di sini tak paling 30, 40, 50. Sisanya matian. Insyaallah matian berada. Insyaallah kalau sampai 100 insyaallah mulus kita sini berada. Insyaallah lah. Insyaallah 100 yang alih jua mian digaduhkin uyuh-uyuh jua menyusahkan orang aja jua kenanya. Ya kalau lah. Nang kayak ini kita sudah kan sakit mana luar biasa sudah. Belum lagi tuha. Hanum aja masih umur ya. Diambili orang yang alamian, mata sudah pindah kata tapi hawas, tangan sudah mulai katur. Tangan sudah mulai katur, mata sudah kata tapi hawas, masih juga lagi mengejar dunia pun. Kan gitu ya kalau tinggal kesadarannya aja lagi. Itu panglanangaran iman ini menyadarkan kita lawan Allah. Nah, itu Jepang masalahnya. Menyadarkan kita terlawan Allah Ta'ala. Mudahan sadar kita sebenarnya. Mudahan ya Allah. Sudah mungkin ya bang di dalam ilmu ini kita langsung ke Allah lah. Otomatis kita melewat daripada Rasulullah ya kalalah. Jadi di perkataannya kah atau di perbuatannya kah oleh Rasulullah itu kita wajib percaya. Itu Jepang dulu intinya awalnya dulu itu hulu. Itu gini dulu, kalau kita bujur-bujur yakin, bujur-bujur percaya apa aja nang daripada Rasulullah gawi sudah selesai, jangan banyak tanya aja lagi, jangan ditakuni lagi. Menurut takun tuh tandanya orang ngangsak lah, orang syak, orang ragu. Orang ragu tuh kan mungkin kuat, orang ragu menjalani ilmu agama kadang mungkin jadi ahli bid'ah ya. Di dalam kitab Syiarus Salikin itu dikatakan orang menang was-was, orang menang ragu, orang menang kada tapi yakin, itu orang menang ahli bid'ah. Kalau zaman debat aja gininya. Apanya setengah perkataannya Imam Syafi'i ma uhdisa wa khalafa kitaban aw sunnatan aw ijtima'an aw atharan fahuwal bid'atud dhalalah. Siapa nang mengesah atau nang berkesah, nang bercerita yang inya itu menyalahi daripada kitab, daripada Quran dan daripada hadis Nabi dan daripada ijma' ulama, perkumpulan ulama, wa athara, dan daripada perkataan sahabat kada diumpatinya, Quran kada diumpati, Nabi kada diumpati, ijma' ulama kada diumpati. Ijma' ulama itu perkumpulan ulama yang membuat suatu hukum, yang hukum itu kada ada dahulu di zaman Nabi lalu dibuat hukum sebagaimana contoh tahlil itu. Nah, jadi ulama pun ada ulama sepakat dengan tahlil, kita sebagai orang yang mengumpati Rasulullah ikuti aja. Jangan babisa-bisa kita. Nah, itu au atharan, atau daripada perkataan sahabat. Apapun perkataan sahabat kita jangan sampai kada mengikuti. Seandainya kita hendak mengambil perkataan sahabat yang lain boleh, tapi kada boleh kita menyalahkan satu perkataan sahabat yang lain. Kada boleh kita menyalahkan perkataan sahabat sama aja kita min ahlil bid'ah dhalalah. Kita itu jadinya kita. Nah itu jadi perkataan sahabat, ijma' ulama, sunnah Nabi, kitab juga, Quran juga sama, berarti itu ada boleh kita salahkan.
atau kita khilaf kada boleh, kita menyalahkan kada boleh, kada boleh sama sekali. Itu bang. Seandainya berata anda tak kita salahkan kada apa. Sampai-sampai guru tuh menyimpulkan masalah itu semua berataan tadi nang si Quran, nang hadis tadi, nang ijma ulama tadi, sampai perkataan sahabat itu andaknya di syekh kita, itu andaknya di wadah guru kita seberataan. Dikarenakan kita kadang mungkin tahu itu berataan mun kada di guru nang menyampaikan kita. Nah, jadi sekarang ujar guru, amun kita fastaqim kama umirta, amun kita mendirikan apa nang disuruh lawan guru, nang bujur guru tuh menyuruh daripada nang hadis, daripada Quran nang ada di dalam kitab toh, kita kadang menggawi itu sama aja kita menolak, sama aja kita khalafa, sama kita menyalahkan. Amun kita menyalahkan kemana lagi kita hendak selamatnya nih kemana ya kalau ya. Nah itu. Jadi jangan sampai nang kayak itu. Guru-guru bahari pun sama kayak itu juga caranya. Apapun daripada perkataan perguruan yang itu dari kitab seberatan wajib kita umpati. Kada boleh kada boleh ragu juga, ragu pun kada boleh. Seandainya nih kita seandainya ada rasa kolera paksa dipaksa. Ini tanda jar guru kita nih kolera dikarenakan kita mubtadi, kita ini orang nang awal. Ada apa di sini? Ya kalau sudah jadi orang yang muntahi, orang yang sudah terbiasa, terlatih, ya boleh jadi kolernya itunya menanggung dua ya kalau ya boleh jadinya memikirkan karena kalau bina kada ikhlas, kalau bina kada nang lain. Tapi beda lagi pang caranya, biasanya kayak itu. Tapi kita yakin akan ya kita ini masih orang awal ya kalau ya. Kalau ulun nah, insyaallah ulun yakin ulun ini masih orang nang mubtadi lagi ya, orang awal lagi ulun nih. Tapi kalau pian bisa sok muntah ya sok sudah lah. Iya Rasulullah ya Habibullah. Dan sampai ada kisah daripada Syekh Ali bin Abdullah Baras, kisah di dalam kitab juga di kisah di bahwasanya Sidin dah berguru lawan seorang guru, batu didatangi oleh Syekh oleh Nabi Khidir alaihi salam datang kepada guru Sidin. Tetamu jualan Syekh Ali Baras. Jadi orang di situ cium tangan berataan lawan Nabi Khidir. Nah Syekh Ali Baras kada mencium tangan Nabi Khidir dengan karena masih mengagungkan guru yang ada di samping Sidin. Nah itu sampai ditakun oleh Nabi Khidir ya kalau kenapa wahai Syekh Ali Baras ikam kada mencium tanganku, ikam kada tahu kah aku ni siapa? Jo Syekh Ali Baras aku tahu, ulun tahu biantu Nabi Khidir. Nah cuman ulun ini menjaga adab ulun lawan perguruan ulun. Seandai ulun mencium tangan tanpa disuruh oleh guru ulun, cium tangan bian tau ulun kada disuruh perguruan umpamanya sakit hati guru ulun tau. Nah kada ada berkahnya lagi ulun ni hidup. Soalnya ilmu ulun nang pamulaan dari guru ulun bukan dari bian. Nah itu. Apa jenis Nabi Khidir alaihi salam jasidin. Wahai saksikan seberatan orang yang hadir di sini beratan sekarang. Ikam beratan mencium tanganku seberatan. Tapi ini orang kada mencium tanganku jasidin. Nah sekarang ikam beratan ini baguru lawan Syekh Ali Baras. Semua ilmu nang hari ini nang kuluang kulurok di hari itu sekarang ikam kaji lawan Syekh Ali Baras. Keberkahan lawan perguruan tak? Sampai-sampai yang didoakan oleh Nabi Allah Khidir, seandainya orang nih hendak mendapat lawan aku, tawassuli aku aja sini. Tawassuli Syekh Ali bin Abdullah Baras. Ya Rasulullah, itu panglah orang bahari yang Allah panapi syekhnya kuat ya. Panapi syekhnya kuat sampai-sampai abajar. Laukana murabbi la arabtu rabbi ya Allah. Jikalau kada yang membimbing aku nih, niscaya aku kada bakal kenal lawan Tuhanku ya. Itu orang bahari ya Allah. Tapi insyaallah biar nih kayak itu juga kalau insyaallah ya Allah ya. Ini anu bangla apa jar al ulama warasatul anbiya ya Allah biar. Ulama itu peninggalan Nabi kan. Ulun paling maknanya lah. Yang penting kita paham berataan sedikit. Ulama itu peninggalannya Nabi, kesayangannya Nabi dah. Amun seandainya kita menyakiti hati ulama sama kita menyakiti peninggalan Nabi. Peninggalan berharga Nabi itu di ulama.
Itu berharganya luar biasa tuh Nabi. Seandainya umat pun sama peninggalan Nabi juga, nah tetapinya amun ulama lebih lagi Nabi itu cinta dan sayang. Itu panglah bedanya dah. Seandainya kita menyakiti hati ulama, wah luar biasa sakitnya Nabi lawan kita, tak hancur tuh bang kita. Nah itu bang Nabi. Tapi insya Allah mudah-mudahan kita seberatan menjaga hati ulama ya kalau ya. Seandainya kita nih kada sependapat lawan ulama-ulama kita kada apa-apa, tapi kita kada boleh menghina-hinakan, kada boleh menghina-hina, kada boleh. Seandainya fikih kita kada sependapat, silahkan kada jadi masalah. Tetapi kada boleh menghina, kada boleh. Ya boleh. Kada boleh. Al ilmu nurun, ilmu itu cahaya. Jadi mun orang berisi ilmu pastinya berisi cahaya. Cahayanya itu permulaan dari Nabi, awal-awal hakikat cahaya dari Nabi ya kalau. Seandainya orang itu berilmu, berarti sama aja hakikatun Nabi nya itu orang hatta kekanakan. Walau itu orangnya kekanakan ya kalau ya. Kita hargai karena ilmu yang ada di wadahnya. Apalagi inya tuh jurit daripada Rasulullah, bagusnya luar biasa. Saya tambah sayang kita lawan inya itu ya kalau biar apa aja di dalam di dalam syair Ahlul Baitil Mustafa Tuhur. Semua Ahlul Bait itu at-tuhur, suci ya kalau. Hum amanul ardi fadzakiri. Mereka itu menjadi pengaman, menjadi sekira bumi ini kadang-kadang bala, jadi ada mereka itu dah fadzakiri, maka banyak-banyak sebut inya itu, banyak-banyak kami ingat akan Ahlul Bait itu pangnya darahnya panglah darahnya nah itu panglah. Mudah-mudahan kita berataan lah, kita berataan tu paham kau mengamalkan ada tujuan hidup ya Allah, ada tujuan karena kita menjalani hidup sekira tahu ya Allah. Kenapa tujuannya kita kada tahu ngalih sasat kena ya Allah, harus tahu tujuan hidup. Kada boleh kada tahu hidup ni gasan apa untuk apa. Nah itu contohnya umpama kita hidup gasan Allah dan untuk kita selamat, kata jadi itu bagus tuh, itu yang paling bagus gitu. Seandainya kita nih hidup hendak mengganali rumah, kita nih hidup hendak menyamanakan dunia, atau untuk kita, untuk anak bini kita tuh luput tuh, itu tekad yang salah tuh luput salah. Buka kitab berataan kan kayak itu caranya berpegangnya kita kan kayak itu, yang haknya itu tetap Allah. Sebujur hidup diutamakan gasan Allah untuk kita selamatkan gitu. Kalau berataan dalam kitab kada ada sama sekali tuh gasan manu akan gasan kita, kada ada sama sekali ya kalau biar. Mudah-mudahan kita seberatan baiklah, mudah-mudahan kita seberatan bagus seberatan. Mudah-mudahan bagus seberatan. Dan sebagai lagi dinukil tertulis dari ibarat kitab Suhaimi, atau jargula bisa juga dari ibarat perkataan Imam Suhaimi dengan makna, dengan arti adapun ma'rifatullah, adapun kita mengenal Allah, dan ma'rifatul Rasul, dan kita mengenal Rasul terhimpun atas pengetahuan tiga perkara yang tersimpun di dalam hukum akli. Nah itulah ya. Jadi cukup 3 puting jadi Imam Suhaimi itu terhimpun sebelum kita mengenal sifat 20, atau sebelum kita belajar sifat 20, kita diharuskan dan diwajibkan kita harus tahu di dalam hukum akli ini, yaitu 3, yang mana yang wajibnya, yang mustahilnya, yang harusnya. Masalahnya ujar sidin di dalam wajib itu kena boleh jadi akal kita ini kada sampai, akal kita tuh memikirkannya kada sampai, tetapinya kita dipaksa gasan mengimani itu. Kita disuruh mengimani tapi akal kita kada sampai ke situ. Sebagai contohnya tuh arash tuh lah, bisalah kita melihat arash, kada bisa kalau nah imbah tuh ganalnya arash, kemagahannya arash tuh makhluk lah nang Allah ulah arash tuh.
Kada kalau kelihatan di mata, di otak kita kada tercerna, kada kebayang kita arastuna kayak apa. Nah, tapi kita dituntut, kita disuruh kesan mengimani arastu bahwa aras itu ulahan Allah Taala. Itu kena hukum akli itu di situ kena mainnya telah ya. Nang diwajib, nang di mustahil, nang di jaiz tuh. Boleh jadi akal itu kada dapat dipaham. Tetapi karena si akal itu bisa memaham. Batu pulang nang kedua masuk akal pulang ya kalau pian. Tetapi sudah masuk akal, tapi kita kada boleh empatnya ke situ pulang. Jadi ilmu tauhid ini masuk akal kah? Kada masuk akal kah? Amun itu dari Quran tetap wajib diyakinilah. Jadi kada ada lagi rumusnya orang belajar tauhid itu masuk di akal kalau dipakai ya kada kah itu. Orang mengaji ilmu tauhid itu apa nang ada di Quran, apa nang ada di hadis itu nang dipakai. Bukan dari nang akal-akalan itu kada. Aku aja kada masuk lagi logika aku ya. Umpama kayak itu tah, kada kah itu tauhid. Tauhid kada kah itu. Mungkin kita masuk lagi coba langit itu 7 ya sekarang adalah sampai ke langit ke-7 kita manusia kan ada. Ya kalau lah surga adalah bisa melihat surga, adalah bisa masuk ke dalam surga, ada dah kalau lah kan. Kalau sekian kali malaikatnya aja gini, nah itu bisakah melihat kan gitu lah. Jadi ada kena satu barang, ada kena satu kisah yang si akal tadi kada sampai memikirkan itu. Nah terhimpunnya itu di dalam hukum akli yang jelas saya kalau biar gitu. Tapi insya Allah ini paham luar biasa bang. Sudah dikarenakan sifat 20 ini insya Allah lebih 3-4 kali kita ulang sudah ya kalau ya. Alim bubuhan ini padahal insya Allah masalahnya itu tak. Insya Allah. Nah kayak contoh nang masuk di akal aja lah. Sebagai contoh hukum akli nang masuk di akal ya kalau. Kayak kita melihat langit kan melihat tah masuk di akal kalau tuh ya kita melihat bumi melihat kita batu pergerakan langit dan bumi itu tah nang menggerakkan ulangnya tuh kada ada kan gitu tuh lah nang menggerakkan ulangnya tuh kada ada masuknya di mana masuknya di wajib tuh di hukum akli nang wajib masuknya kayak itu karena ada juga kena kelihatan kena orangnya kelihatan juga barangnya kena tapi jais di situ kena lah. Nah itulah hukum akli itu. Jadi barang apapun aja jaka bahasa kitanya dalilnya apa aja kena nang ada di Quran kah nang ada di hadis kah nang itu mentoknya sudah itu wajib kita yakini kada boleh kada. Sebagai contohnya aja di Quran kita disuruh begawi nang kakaya ini contohnya kita disuruh beramal ibadat kita disuruh pulang berimpak sedekah kita berada anda kita yakin ujar Quran amun ikam berimpak amun beramal ibadat amun wajahadu kita berjihad nih diri kita jihadakan kesan agama harta kesan agama bertentu surga aja Quran kita. Nah yakin kita di situ kada boleh lagi kada. Nah itu bang itu hukum akli yo masuk jadi situ masuk di situ. Padahal kita surga ini kada bisa melihat sama sekali. Bisa lah kita melihat surga pun kada bisa. Sebujur-bujurnya surga kita kada bisa melihat. Itulah ya. Sebujur-bujurnya surga nang hakikat bujur-bujur surga kita kada bisa melihat. Nah itu wajib kita yakini bahwa surga itu bujur ada ya kalau lah. Nah itu Pak. Insyaallah wan ini pahaman ya insyaallah. Paham luar biasanya. Ya, tersimpun di dalam hukum akli yaitu ada 3. Yang pertama wajib, yang kedua mustahil, yang ketiga jaiz. Maka dari itu wajib diketahui. Nah itulah ya, jelas saja wajib hukumnya diketahui atas 3 perkara ini didahulukan sebelum belajar sebelum belajar 20 sifat jelas sejalah ya. Sebelum belajar 20 sifat harus wajib tahu ngarannya hukum akli. Amun seandai kada belajar hukum akli ada sempurna sifat 20 dan ujar guru kada bakal timbul yakin yang kuat
Pasti keraguan ada di situ. Keraguan pasti ada dan kada bakal kuat. Kada karena jisidin kena nang ditakutakan oleh orang nang bakal sifat 20 itu kena kebanyakannya hendak memasukkan di akalnya aja. Yang masuk akal kada kah? Amun masuk akal dipakai, amun kada dipakai itu lain. Itu lain kisah sifat 20. Sifat 20 itu kada kalau di akal-akalan nih. Ya kan gitu leh. Nah, sedangkan hukum akli membedakan di situ, menjelaskannya di situ hendak masuk akalkah, hendak kada kau dipikirkan oleh akalkah, atau hendak kedua-duanya kadakah. Namun itu hukum nang dari Allah, nang ada di Quran lawan nang di hadis wajib digawi. Jelas ya. Bisa. Jadi kada kau lagi nang pakai akal-akalan tuh kada kau lagi udah. Kada kau. Masuk akal aja. Kata kayak itu. Kada kau masuk akal. Mun ada dalilnya, oke, kada jadi masalah. Mun ada dalil, namun kada ada bang, kada kawa. Biar masuk akal, biar masuk akal. Dan ditambah, dan tambahannya lagi di sini disebutkan di sini ada lagi tambahan, boleh. Di dalam hukum syar'i dan hukum adi karena boleh. Karena ditambah niatnya bisa membedakan satu sama lainnya, bukan sama pengertian kada leh. Karena kita disuruh bisa membedakan yang mana hukum akli, yang mana hukum syar'i, yang mana hukum adi. Nah itu jadi harus ada bedanya ya kalau lah. Karena jangan juga beratan tuh dimasukkan akal beratan luput pula. Ya kalau lah hukum adi kata campuran hukum akli lain juga karena kawa. Karena kau disesamakan, nah itu pang tauhid ini pang sifat Allah yang kita wajib tahu. Ini kada sembarangan orang berduduk belajar mengaji sifat Allah Taala. Ini kada bujuntan ya Allah kada. Harus bujur-bujur, bergurunya bujur-bujur juga, mendengarnya bujur-bujur juga. Tapi insyaallah biar ini mendengar luar biasa insyaallah. Dan insyaallah biar ini yakin berdahulu, paham berdahulu bang sudah. Orang belajar apa ya Allah. Nah itu sedikit lagi lah kita mukaddimahnya hukum akli ini biar. Hukum akli yakni hukum akal. Yakni akal yang sempurna. Itulah ya. Akalnya waras benar, sempurna benar. Yaitu cahaya ilmu yang tertaruh, yang tersimpan, yang diberi masuk ke dalam hatinya orang yang beriman. Nah itulah ya. Jadi ilmu yang dimasuk langsung pakai hati, ilmu yang disaringnya pakai hati, itu bujur-bujur orang yang sempurna akal. Kada lagi memakai akal yang di atas logika ini. Jadi jadi guru juga, mau seandainya kita dipadahi orang, kita jangan memikirkan pakai akal, jangan bersaringan hulu jadi namun itu wujud aja, kita langsung masukkan ke dalam hati. Nah itu insya Allah kesempurnaan akal karena di situ diberi Tuhan. Itu kesempurnaan sampai jadi guru dipadahkan sidin. Amun ilmu disaring pakai akal, kada dimasukkan langsung ke hati itu bisa luwak ya sidin. Itu bisa tak keluar. Dikarenakan akal ini dua bang. Akal ini memikirkan macam-macam. Ada baguskah, ada kada kajar akal kayak itu kalau lah. Nah adapun hati kada kayak itu, hatinya bisa menyaring seorang. Hati ini kan karena bagus, nya baik hati tak. Kalau qalbu minan nur, hati itu sebagian besar daripada cahaya yang diulah lawan Allah Taala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum ay fi qulubikum. Ada satu ulama mengatakan kayak itu. Datangnya Rasulullah, masuknya ilmu Rasulullah itu bukan dari akal pikiran, ada dari hati. Nyaman sudah hati itu sudah dimasuk, insyaallah masuk penataan ilmu yang baik-baik tuli. Insyaallah. Biar insyaallah ya Allah. Amun sudah masuk ke hati insyaallah. Insyaallah. Ya jadi guru itu tandanya orang tuh masuk hatinya kada banyak pikir lagi. Kada banyak takon lagi dah. Ama sudah nang kayak itu kisahnya tagok sudah habis, simpan di dalam hati kuat-kuat. Nah itu panglah ya. Itu pang. Ya kalau kadang akalnya bisa panglah bisa melawan. Macal ya nakal nih. Macal. Itulah ya hati mukmin dengan cahaya itu kena.
Dengan ilmu yang itu kena dapat sudah diketahui diberi lawan Allah Ta'ala akan segala ilmu daruri, ilmu nang kada ada hajat, ilmu nang kada berhajat dengan dalil, ilmu nang langsung dipahamakan langsung tanpa guru, tanpa nang macam-macam, tetapi pang dahulu hatinya harus bersih, harus menerima pakai hati kada pakai akal. Itulah ya. Nah itu pang dahulu. Mudah-mudahan kita kau mengamalkan berataan, dan kawan kita mengamalkan. Nah, sampai situ aja dulu lah ya. Mudah-mudahan dengan sedikit yang dibaca kita berataan untuk kau mengamalkan, dan mudah-mudahan topik kita ya Allah Ta'ala itu sama lawan kita. Dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa kita, dosa orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudahan kita selamat dunia wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم.